Salam, selamat pagi Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Pema ijalo hita rigapan siganu paribata bani panorang sogot nereon. Pasada hita hurta partongko mahita. Am Tuhan ne bata bapa nami na marhabang senau di atas. Puji-pujian terima kasih ma isombah konur nami hubamu Tuhan. Inagori atas peham. Dohor doham itu ngatongan nami. Bani haganupan halak. Nomor dilo bani kuran mua nama pasing. Bani panurang sogoton. Manginujan na mengelekkan nami hubamu. Pase pargui ham hanami. Makorjaon hurjan nami si ganu pari. Terlebih nani rosukon ni uhurmu. Masih bersanggap ham tong Tuhan. Jana bermulia kuranmu. Ibagas perpuluhan nami. Mariti kuran akmu Tuhan Yesus Kristus nami jelam lapakon tongkon namion. Amin. Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijapen na siya marianan badi panorang sogot nerion. Naboy sisihanay marhitio ni channel YouTube on. Rigapan si Ganu Paribata sa darion Rabu, tanggal 11 Oktober tahun 2020, tersurat bani buku Podah bindu 20 ayat 22, na makatahon sunod. Ulang hatahon, hubalas kon ma hajahaton on. Hatenger kon ma Jahoba, say urupon ni doho. Itahaganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Totu kebebasan marugama sonay age mandalan kon ibadah sesuai hubani agamani yatur doai ibagas perpuluhan ta marhite undang-undang. Agepe sasitong ni bani faktani cupah kita dotong ketidakadilan mabihma bani nagati isobut kaum minoritas. Nah, bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Sa dalan hujon ratene gabe patubuh ahap atape boy sobuton ta apatis langpor saya ya boy humani gabe marah janah manggila hita prosi patubuh kon uhur dom atigan lang tene ya atigan lang au markuasa hanami markuasa boy balas konon kon ahanadop ijalo kaum minoritas. Bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Puji Tuhan malas suhurta bani panorang sogoton marhiti kon ni pengalaman ni Raja Salomo ipatalar do hape hubata. Bahasa langkape ni adong gunani ipabagal-bagal hita dom ibagas uhurta jana ipay may mahita panorang ni laho mambalaskon naburit na ongga yalami hita atape idupa kon hita rosi na ibahen halak na legan hubata. Halanyaha halani lang ay nagabe harosuh ni nebata umbata. Jana buhay sobuton tene anggo ipabagal-bagal hita dom pitah laho membalaskon naburit na ongga ibahen halak na legan ubata. Tentu sa sitong ni na ipataridah kita icay ayma pakorhon ni dusa na marbagal ibagas dirita. Ape sa sitong ni kita doma merdeka doma ipaluah Tuhan Yesus kumbani gomgoman ni dosa na ay maase marhiti kon ni hata ni bata ipasingat ko bata ulang hatahon arti ni ay tubuh ibagas uhur pelang bulih anggo sihol mambalas kon hajahat. Jadi boy do hape ni halak na legan mambayan na jahat hubata. Tapi hita ulang gabe jahat. Boy do hape ni halak manjahati hita. Tapi hita ulang mambalas kon hajahaton. Sungon na ibahin ni halak hubata. Mase halani bujur do na bata hubata. Jadi maningon tenger do uhurta
Ori ini PHP ini halak manjahati hubata. Anggone bata, sehingga baturut ni ay. Ijaga do perbagianan ni. Sarupa do isongon hita. Kanay do. Ang dong misal ni dayok malubi benon ulang lubi ni omba. Atap, ako na malubi dong baliang ta. Ipokpok halak. Pasti. Ijaga hita do. Iroy hita do na pokpok ay. Ano maksud mo? Nah, arti ini ay. Sonay mahumani. Anggo adong naman jahati hita. Atap mambahin nalang adil malubi do pa kita, nalang madeyer do pa kita. Sengka ni siya balas konon ta ay. Tapi sitang sideran ay ma, tundos kun hita ma, hajahaton ay, hubani na bata. Tundos kun hita mahalak naman jahati ay, hubani na bata. Maningon tenger do hurta, bahasa, adil do na bata, pitor do na bata. Ibagas ganupan perkarata, agipe memang sahali secara hajol maon. Ang godong halak naman jahati kita, iya ang gubo na binisikol ibalas kita. Sana lang pitahay. Tubo ibagas urpe magkasiholkon. Apalagi sahap-sahap na gatit ang arumuli man namin ho, ya. Nasisonayay pe, lang boy adong tubo ibagas ukurta. Alani, mga pasinebatado hita ijay. Lang porsaya hita, bahasa. Ya pitinebatado hita, ang guadong tubo. Uro na susunayay bagas dirita. Jadi gabi soya do. Pagkop-kopon ni nebata bata anggo. Adong tubo ibagas uhurta. Siyol membalaskon na jahat hubata. Tapi natang sidaran ay maningon tenger do uhurta. Bahasa say irupine batado hita. So ni sobu tene bani buku poda 20 ayat 22. Marimbang iranggihon hita panorang jana sihol tumang hita membalas kon hajahaton na idopak kon hita. Atani ne bata pasingat kon hubata. Derando tene asyo tap martingir niur hita hubani Jahoba. Martingir niur hita hubani pangurupion ni. Jana anggo adong tubuh ibagas uhurta. Atap sopat salah kita. Sihol membalas. Halak naman jahati hita. Pindoham uban ni nebata. Asito ninapasing mapergugoy ham. Padamehon uhurmu. Asibu itu tap ham merguguh. Jana. Gabe. Ipadameham uhurmu. Jana. Imapkon ham hasalahon ni asoman Rossi. Tubuh maibagas uhurta. Mangindahi panorang tene. Lang lahu membalas. Tapi panorang lahu membahin nama dear. Ubani halak naman jahati hita. Ay mabukti ni bahasa. Tongondo nama dear do nadop ijalo hita hubani na bata. Jadi nama dear jalo hita totu nama dear mahumani. Na isaksihon hita nama dear mahumani. Na ihorjahon hita nama dear mahumani. Na ibahin hita. Agi hubani halak naman jahati hita. Ay nagabe hataridakan hatatalar ni bahasa. Nadop ipargugo hiton binapasing tongon hita. Irupi na ibata hita tongon. Ase ulang adong tubuh uhur laho membalaskon hajahaton. Ubani halak nadop membahen atap pemanranggihon na jahat ubata. Amen martonggo mahita. Ajari hamhanami tong papa. Ase ibaga situasi na borat. Boy tong hanami. Gabi pasu-pasu. Bani hasoman nami. Sunay age. Bani naman jahati hanami. Ibaga sepuluh nami sigano pa. Gabi hatatalar ni tengir ni hurnami mentongon Tuhan. Anggo puridong pe naman jahati hadami. Langadong tubuh otik pe ibagas hurnami. Laho mambolos kon ayalani pos do hurnami. Ijaga ham do kanami. Lang ipaturut kam. Mago kanami. Lang ipaturut kam.
marharugian hanami. Alani ay Bapa, ipondos ka nami ma, uluk nami. Kasih hama tongtong, maritunding mo na mapasing, naman rajay kuluk nami. Kasih tarhorjawan hanami tongon, songon na pinindo ni hatam. Bagas Kristus Yesus Tuhan namin dalam rapakon tongon. Amin. Ora sobat taganupan, selamat pagi. Urini pe adong, nalangpas na hurang pangahapta, pambahin ni hasoman hubata. Atap pe, naman ranggihon na jahaton Bapa kita. Ingat kita. Ase, ulang adong tubuh uhurta, laho membalaskon. Tapi ajam kon hita ma, nebata, tenger mo hurta bani nebata, irupi nebata do hita. Ibagas ganuk perkarata, jana, iyon dingi do, nah hinaholongan ni uhur ni. Shalom.